La pesca ilegal en nuestro país cada vez está afectando más a la fauna de nuestras áreas protegidas y las familias. ¿Sabías que cada 10 embarcaciones que van a pescar, 8 cometen pesca ilegal? Esto no solo está afectando a la fauna, sino también a las familias que viven de la pesca y los ingresos que ésta produce. Tenemos que crear conciencia sobre estos delitos y de esta forma promover la vigilancia y denuncia de estos actos. Así podremos preservar la rica fauna de nuestras áreas protegidas y la economía de las familias ecuatorianas.